Today, we are going to discuss the Cambridge reading passage, What's So Funny? First 14 to 20 questions are true, false and not given. First question is, Arthur Koestler considered laughter biologically important in several ways. आर्थर कोएस्लर को लगता है कि लाफ्टर बायोलॉजिकली बहुत सारे तरीकों से इम्पॉर्टेंट है. The writer Arthur Koestler dubbed it the luxury reflex, unique in that it serves no apparent biological purpose. इसका कोई बायोलॉजिकल पर्पस नहीं है, तो क्वेश्चन स्टेटमेंट ऑपोजिट है, इसलिए इसका आंसर फॉल्स होगा. नेक्स्ट क्वेश्चन इज नॉट गिवन. नेक्स्ट टू दैट, can't believe that a successful joke involves the controlled release of nervous energy. कैंट को लगता है कि जोक नर्वस एनर्जी को रिलीज करता है. Kant and Freud felt that joke telling relies on building up a psychic tension which is safely punctured by the ludicrousness of the punchline. इसका मतलब कि टेंशन रिलीज हो जाती है, ludicrousness मतलब मीनिंगलेस थिंग, मतलब जोक से. तो ये आंसर ट्रू होगा. नेक्स्ट क्वेश्चन इज, current thinking on humor has largely ignored Aristotle's view on the subject. अभी की जो ह्यूमर के बारे में सोच है, वो एरिस्टोटल की व्यू को बड़े तौर पर इग्नोर करती है. But most modern humor theorists have settled on some version of Aristotle's belief. वो एरिस्टोटल के बिलीफ को मानते हैं, तो क्वेश्चन स्टेटमेंट ऑपोजिट है, इसलिए इसका आंसर फॉल्स होगा. नेक्स्ट क्वेश्चन इज, ग्रेहम रिचीज वर्क लिंक्स जोक्स टू आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. ग्रेहम रिची जोक्स को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ जोड़ता है. Graham Ritchie, a computational linguist in Edinburgh, studies the linguistic structure of jokes in order to understand not only humor but language understanding and reasoning in machines. He says that while there is no single format for jokes, many revolves around a sudden and surprising conceptual shift. A comedian will present a situation followed by an unexpected interpretation that is also apt. इसका मतलब वो कहता कि जोक्स एक सरप्राइजिंग कंसेप्चुअल शिफ्ट के आसपास घूमते हैं और अनएक्सपेक्टेड इंटरप्रिटेशन होते हैं, तो इसका आंसर ट्रू होगा. नेक्स्ट इज नॉट गिवन. नेक्स्ट टू दैट इज, चिंपैंजीज मेक पर्टिकुलर नॉइजेस व्हेन दे आर प्लेइंग. चिंपैंजीज खेलते वक्त एक खास तरह का नॉइज करते हैं. चिंपैंजीज हैव अ प्ले फेस, अ गेपिंग एक्सप्रेशन अकम्पनीड बाय अ पैंटिंग आह नॉइज. तो यहाँ आह पर्टिकुलर नॉइज बताया है, इसलिए इसका आंसर ट्रू होगा. नेक्स्ट 21 to 23 क्वेश्चंस आर fill ups and label the diagram. First question is, right prefrontal cortex lights up area of brain linked to. Right prefrontal cortex उस एरिया को लाइट अप करता है जो जुड़ा होता है डैश के साथ. The right prefrontal believed to be critical for problem solving, तो problem solving इसका आंसर होगा. Next, dash becomes active too. ये भी एक्टिव हो जाता है. But there was also activity in the temporal lobes, तो इसका आंसर है temporal lobes. Next is, orbital prefrontal cortex is activated, involved with. Orbital prefrontal cortex किसके साथ involve होता है? Then when the punchline arrived, a new area sprang to life, the orbital prefrontal cortex. This patch of brain tucked behind the orbits of the eyes is associated with evaluating information. So evaluating information is the answer. Next 24 to 27 question are to complete the each sentence with correct ending. Endings are given in the box. We have to choose from there. First question is, one of the brain's most difficult tasks is to. Answer is C. Respond instantly to whatever is happening. ब्रेन के मुश्किल कामों में से एक है कि जो कुछ भी हो रहा है उस पर एकदम से रिस्पॉन्ड करना. Making a rapid emotional assessment of the events of the moment is an extremely demanding job for the brain. Next question is, because of the language they have developed, humans, answer is A, react to their own thoughts. क्योंकि इंसानों ने भाषा बनाई है, वो अपनी thoughts पे react करते हैं. But humans, who have developed a much more complicated internal life as a result of language, respond emotionally not only to their surroundings, but to their own thoughts. Next question is, individual responses to humor. Its answer is F. Relate to a person's subjective views. इंसान मजाक को अपने पर्सनल व्यूज के हिसाब से रिस्पॉन्स करता है. The fact that jokes tap into our general evaluative machinery explains why the line between funny and disgusting, or funny and frightening, can be so fine.
Whether a joke gives pleasure or pain depends on a person's outlook. Next question is, Peter Deeks believes that humor, its answer is D, may provide valuable information about the operation of the brain. पीटर को लगता है कि जो ह्यूमर होता है वो हमें ब्रेन के ऑपरेशन के बारे में इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दे सकता है. Humor may be a luxury, but the mechanism behind it is no evolutionary accident. As Peter Dirks, a psychologist at William and Mary College in Virginia, says, I like to think of humor as the distorted mirror of the mind. It's creative, perceptual, analytical and lingual. If we can figure out how the mind processes humor, then we will have a pretty good handle on how it works in general. I hope this video is beneficial to you. If yes, then please like, share and subscribe to this YouTube channel. Thanks for watching.